Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng hrăm ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Alum kơ bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet leh. Yua anŭn tơlơi khăp pap abih bang ană tring. Mông anai yua dah hrơi blan anai anŭn lu bruă kơ tơlơi mơi mơdah. Biă mă mơguah, leh mơ̆ng tăm brơi. Samơ̆ mơi hmâo mơnit mông ôh met wa, mơi dŏ anih čar Thái anŭn lu tơlơi gun tak, tơlơi hơdip grăp mơnit mông, amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, amăng tơlơi čuă ngui, amăng tơlơi tôm gŏp. Lu tơlơi kơƀah. Yua anŭn tơlơi pơhing anai phrâo yang hrơi anai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ñu hmâo mơit rai kơ anih plei Wai, xã Ia Ly. Hmâo brơi rai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu nao pơ sang. Leh dơ̆ng črông sai pơdah kơ bruă ană plei pla anăm hmư̆ ƀing tơlơi asăp ƀing čar tač rơngiao ôh. Leh dơ̆ng ƀing čar tač rơngiao ñu lĕ rơkâo kiăng hăng tơlơi thành lập đất nước Đêga, tơlơi anŭn ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Yua anŭn hmâo sa čô kơ ană ƀuôn sang tơña hiư̆m pă đất nước Đêga, hlơi pơjing, hlơi mă, ñu kăn thâo lơi mơ̆. Yua anŭn ñu lĕ abih bang bruă tơlơi anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih mơi hmư̆, kơ tơlơi arăng hmư̆ sosel đôč, kơ tơlơi ƀing dŏ anih čar Thái. Leh wơ̆t ƀing dŏ čar tač rơngiao, ñu lĕ tơlơi hmâo lŏn čar pô, tơlơi anŭn ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Tơlơi Đêga arăng xuyên tạc kơ. Leh dơ̆ng amăng anŭn djă akŏ čô mơ̆ ñu lĕ Mỹ lợi dụng người Thượng để brơi chia rẽ đoàn kết người Việt Nam thôi ñu lĕ. Yua anŭn. Samơ̆ ih hmư̆ mơ̆ met wa, tơlơi anai hmâo sĭt mơ̆? Tơlơi anai ƀu hmâo sĭt ôh. Yua dah tơlơi anai kơ ană ƀuôn sang kơ ta pô rơkâo hăng tơlơi gêh găl. Yua dah mơnuih hơdip lŏn ala anai, ñu hơdip rĭm tơpul, rĭm kwar, ñu hmâo quy luật ñu. Hiư̆m pă kơ tơlơi arăng ruai quy luật. Quy luật lĕ ñu hmâo mơguah, ñu hmâo tlam, Yuan pia có sáng có chiều. Yua anŭn ñu ƀu thâo ôh đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu pơmĭn, ñu lĕ, ñu kiă kriê lŏn čar kơ ñu pô, wơ̆t mơnuih djăp kơnung djuai. Vĩnh viễn yơh ñu lĕ, ñu ƀu thâo ôh kơ tương lai pơanăp, hiư̆m ƀơi. Yua dah ră anai kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, hơnai, abih bang, wơ̆t Jrai, wơ̆t Đê, wơ̆t Hnar, wơ̆t Yuan kơ ñu pô. Ñu ră anai lĕ mất lòng tin với Đảng. Ih thâo mơ̆, tơlơi mất lòng tin với Đảng, mơ̆ng pă kơ biă, mơ̆ng mất lòng tin với Đảng, leh kơnuk kơna ƀu hmâo, ană ƀuôn sang ƀu ring jia kơ ñu. Leh dơ̆ng ƀu tuh jia kơ ñu, mơ̆ng anŭn mơ̆ng pă ñu hmâo kông ngăn. Mơ̆ng ƀơi ñu kiăng tŭ dram gơnam hăng tơlơi pơgang lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn ră anai kơ mơi mơdah tơlơi yet leh brơi ih thâo klă, ƀing ih anăm dlăng kơ tơlơi ñu pơhiăp ôh, ih dlăng bĕ kơ bruă ñu ngă. Rơnŭk Yuan ñu đưm kar kaĭ mơ̆, Nguyễn Văn Thiệu hlâo mơ̆. Ñu mơtă kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, ƀing tơpul bruă, hơgŭm ñu pô. Hiư̆m pă ñu lĕ, đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản đã làm. Brơi ta ƀuh rơnŭk ta anai kar kaĭ met wa. Ih anăm hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp, pơhiăp ñu mơ̆n. Đĭ čư̆ kơ plŏng adai, pơhiăp kơ ñu, samơ̆ abih bang bruă tơlơi anŭn ñu ƀu dưi ngă ôh. Hăng tơlơi ñu plư, hăng tơlơi ñu ƀơ̆ng ngăn, hăng tơlơi ñu pơdjai kơ ană ƀuôn sang plei pla ta ƀuč. Ñu lĕ gơ̆ 54 dân tộc anh em, ta ƀu djơ̆ anh em hăng tơ ñu ôh. Ta pô, Jring, Jrai, Đê, Bahnar, ta pô, ayŏng adơi ta pô. Pơ Yuan ñu mơ̆ng miền Bắc, ñu lĕ mơ̆ng Bắc Kinh, người Kinh ñu, Bắc Kinh dih, Trung Quốc. Trung Quốc dih anh em ñu, ta ƀu hmâo anh em tơ ñu ôh. Yua anŭn hơnai lĕ, thường thường ñu hơdip, grăp hrơi mông ñu hơdip, kơ ta ñu hơdip hiư̆m pă. Lừa nhau đôč, kiếm sống ñu lĕ. Để sống qua ngày đôč, ñu ƀu thâo bản chất Tây Nguyên, ñu kăn thâo klă lơi, bản chất kơ ñu pô ñu mơ̆ng pă ñu rai. Yua anŭn mơi mơdah brơi ih thâo klă, ƀuh pơñen met wa, kơ mơi yet leh anai, tơlơi ruă ruih. Ană ƀuôn sang ta, anăm kơdŭn. Rơnŭk anai ƀing ih anăm huĭ ôh. Rơnŭk anai ƀing ih anăm pơdăp ôh, hơget tơlơi soh ñu ngă tơ ih. Yua dah Cộng sản hơnai hiư̆m pă ñu čăm ih. Tơdah ñu tơña hiư̆m pă, hlơi čăm. Tơdah ta lĕ ñu. Ƀu djơ̆ ôh, ta lĕ ta pô čăm ta pô. Anŭn. Ñu čăm ruă či djai tơ mơ̆, ta lĕ ƀu ruă ôh. Tơ anŭn mơneč ñu. Trắng đổi đen, đen đổi trắng, ih ƀuh tơlơi pơhiăp tơ ñu. Samơ̆ ta hơdip ƀu djơ̆ bruă anai ôh, rơnŭk kâo anai hơdip kơ ñu lĕ tơm pluh thŭn laih. Kâo ka ƀu yap ơi yă amĭ ama. Wia mơdôn kâo, kâo ka ƀu yap ôh. Kâo hơdip kơ ñu ră anai hmâo ƀiă truh 50 thŭn laih, 50 tơm thŭn kâo hơdip ñu. Truh kơ prŏng, tơ kâo ƀuh abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam người Kinh ấy, ƀu djơ̆ ta hil kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ta bất cứ người ƀơi ôh, ta hil lĕ kơ bruă ñu ngă. Ñu hơdip ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Ñu hơdip phân biệt, chia rẽ. Ñu hơdip kơ ta. Laih dơ̆ng ñu lăng kơ ta lĕ jing sa čô mơnuih ƀu yôm tơ ñu pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă ñu lợi dụng kơ ta. Ñu nao gah Bahnar ñu lợi dụng mơnuih Bahnar. Ñu nao gah Jrai ñu lợi dụng mơnuih Jrai mơ̆n. Ñu nao gah Đê ñu lợi dụng tôm klôm phung djuai mơ̆ng tơña Đêga ta. Ñu dưm ta ih ƀuh, tơm ñu dưm hiư̆m pă dân tộc thiểu số. Laih dơ̆ng ñu dưm pia ta lĕ mơnuih người thượng. Yua hơget ñu dưm hmâo tlâo kơdrĕč. Người thượng hlơi dưm, dân tộc thiểu số hlơi dưm, dân tộc thiểu số chính người Kinh. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu dưm ta dân tộc thiểu số ñu yap ta. Ngụy đưm kơ ñu dưm ta thiểu ñu iâu người thượng. Ta ƀu hmâo tơlơi mơnuih, ƀu hmâo xâm lược xâm lăng lŏn ala, plơi pla, bất cứ pô hlơi ôh. Trong đất nước, ngoài nước và trong nước, ta là chính người dân bản địa, người gốc Tây Nguyên. Ta ƀu hmâo di cư nước Pháp ƀôdah nước Mỹ ôh. Yua anŭn ta pô phŭn. Yua anŭn ta arăng mă bruă wơ̆t kơ ta pô ră anai ta mĭn ôh lĕ ƀu arăng kơnao pơkâo Mi, djru pơkâo Prăng, djru pơkâo hmâo. Abih bang ta ngă kơ ta pô. Ta ngă ta pô, ta pơdah ta pô, anŭn arăng ƀuh arăng či pơkơnao brơi met wa. Anŭn kâo bưp lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ Thái laih, dŏ pơ Mi laih, dŏ huĭ. Ƀuh ta anăm pơdah ta ngă, ta rơkâo tơlơi đaŏ đôč wĕ. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng ta rơwe kơđi čar, lui ngă kơđi čar arăng thâo. Ta rơkâo tơlơi đaŏ, anŭn arăng brơi tơlơi đaŏ, anŭn arăng krao kơđi čar. Hiư̆m ƀing pô phat kơđi ñu mlŭk mă hă, ană tring. Anŭn brơi ta mưn, tơdah arăng tơña ană ta tơña ƀañ ta brơi ƀañ yơh. Yua mă ană ta tơña ƀañ, ta brơi ană asơi, ñu ƀu găl ôh. Ƀing pô phat kơđi anŭn lah. Anai lĕ čô nao tôn giáo, čô nao tôn giáo, tôn giáo. Hơnai Việt Nam hơnai hiư̆m pă, kơnư̆ kơ ngă sang jơnum yơh, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai. Sang jơnum djăp anai, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ñu lĕ či brơi, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ. Ñu có thể ñu brơi. Samơ̆ lŏn ih chưa chắc ñu brơi ană tring. Brơi ôh. Yua ih rơkâo tôn giáo đôč lĕ. Ih rơkâo brơi pă abih bang bruă mơi kiăng tự trị, mơi pô kiă kriê lŏn čar kơ mơi pô, sang anŏ mơi pô. Brơi lĕ ƀu brơi quyền ih, mơi quyền mơi kiăng mơsĕ anŭn yơh. Tơdah ñu lĕ ih hiăp anŭn soh luật quốc tế, ƀu djơ̆ soh luật quốc tế ôh, ta ƀu hmâo phân biệt chủng tộc ôh, ƀu hmâo chia rẽ đoàn kết ôh, ñu nao sang ta ñu khŏm luă gŭ kơ tơlơi phiăn. Ta nao sang ñu kơ luă gŭ sang ñu mơ̆n. Anŭn lĕ quy luật laih. Mọi người sinh ra ñu lĕ đều có tự do và bình đẳng. Ih ƀuh yơh. Ta kiăng tơlơi bình đẳng anai ta kiăng. Tự do anai ta kiăng ƀuh yơh. Ta hmâo chiếm đoạt bất cứ quyền hlơi ôh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng ta, ñu đòi brơi ñu mất, ñu tước quyền sống ta. Ñu mă lŏn ih anai, mă pơñan ih huă asơi anai, ñu tlĕ apui mơnŭ ih anai, ñu kiă kriê ih hyu ih, ñu anŭn lĕ tơlơi anŭn ñu tước đi quyền sống ih, ñu vi phạm bộ luật tuyên ngôn độc lập. Ih ƀuh yơh. Ñu soh tơlơi phiăn prŏng prin ƀơi lŏn ala anai. Anŭn tơlơi phiăn anai lĕ abih bang mơnuih áp dụng bất cứ quốc gia nào, bất cứ nước nào. Ñu hmâo tơlơi hơdip kơ tơlơi anai. Ƀu ñu anŭn tước hĭ quyền anŭn hiư̆m pă, anai ñu tŭ mơ̆n. Yua anŭn ta phải công khai, minh bạch, hmâo kơdŭn. Yuan lĕ người thật việc thật, ta hmâo kơdŏp ôh. Khă dah klip Việt Nam ăt hiăp tui anai mơ̆n. Ƀôdah ih nao pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Ƀôdah ih dŏ cộng sản ñu lĕ ri pơhiăp ih mơsĕ tui anai mơ̆n. Ih anăm dŏp sa mơta kơt ôh. Đa lĕ ƀuh kâo anai rơkâo tơlơi đaŏ đơi kâo. Tơlơi đaŏ anai ih hmâo laih, amăng drơi jăn pran jua ih. Ƀu djơ̆ ih nao pơƀut mơnuih lu ih hmâo tơlơi đaŏ. Ih dŏ pơ sang ih hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih nao pơ mơnuih lu, 100 rơbâo, 200 rơbâo mơnuih tih. Ih ñu amen, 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 Ơi Adai pơklaih ih hmâo ôh. Ih dŏ ha čô kơnơ̆ng ih ngă tui, ih hiăp tơlơi tơpă. Abih bang bruă ƀuh kâo kiăng tơpă lĕ kâo. Tơpă anŭn yơh, tơpă anŭn pơklaih mơnuih, ƀu djơ̆ tơpă pơdjai mơnuih ôh. Yua anŭn arăng tơña ñu hmâo tơlơi hmâo, hmâo tơlơi mơneč. Hmâo ih yua mơneč lu đĕ djai mơ̆n. Tơpă djai đĕ lu đĕ djai mơ̆n. Anŭn ñu nao khăp hăng mơ̆n mơ̆n gơ̆ hăng tơlơi gih găl met wa. Yua anŭn tơlơi anai kâo ƀuh lu kâo găn, djăp kơnung djuai mơnuih. Ih lăng mơ̆ hơdip pơ čar Thái anai. Tơm pô kâo mơnuih thâo mơ̆n. Kơnơ̆ng pă mia čô đơi lah. Hiăp lŏ păk, păk, mơguah păk, tlam păk, ñăm ƀơ̆ng kăn hmâo lơi. Prăk tuh sang mơ̆ yơh rơkâo mă bruă arăng, yơh rơkâo, rơkâo tian arăng mơ̆ arăng pap yơh. Ƀu yơh. Yua anŭn. Lĕ arăng hmâo mă bruă, arăng mă bruă, arăng ƀu ruh bruă đi čar arăng nao, arăng đuaĭ pơ Thái arăng lĕ, nao pơ Mi, mĭn kiăng pơhiăp ƀơ̆ng kơ pơdrŏng. Samơ̆ đối với đặc biệt ayŏng adơi ƀôn sang mơi. Đe Bahnar Kơho mơi hiăp pơtŭm čô ƀing mơi đôč. Ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum ôh, ƀu kiăng hmư̆ ôh lĕ. Ƀing ƀlŏr. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ƀlŏr ñu mơ̆n, gih lăng lĕ mơ̆ tơlơi ƀlŏr. Mơi ƀlŏr hmâo mơ̆ hă, mơi sĭ lŏn čar. Mơi hmâo sĭ lŏn čar, mơi ƀlŏr mơi hmâo mơ̆ hă. Mơi pơdjai mơnuih hmâo ôh. Mơi ƀlŏr mơi hiăp hăng tơlơi sĭt. Yuan mă lŏn ala ih pơmă, Yuan pơdjai amĭ ama ih pơmĭn. Yuan prai kơnung djuai ih sĭt nik. Yuan anŭn. Mơi mơ̆t mlam grăp guah, krah tlam mơi hmâo pơdơi pĭt ôh. Mơdah đĭ. Mă kơ tơlơi soh Yuan, mơi pơdah kơ̆t mơi pơhiăp anai. Mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi pơhiăp pơđĭ pô, ƀôdah mơi pơhiăp mơi kiăng ngă khua kơ pô hlơi ôh. Mơi hiăp mơi pơkơdơ̆ng tơlơi pơhiăp Yuan anai. Yuan ñu ƀu thâo ôh tơlơi hiăp, tơdah ană Jrai ta tŭ mă bruă asâo Yuan anŭn brơi ñu hmư̆. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ bruă ngă anai. Anŭn mông anai hlâo ƀing mông laih, mĕt wa, khua đôn, plơi pla, khăp ing, ƀing ih krăp hmư̆ asăp mơi mơđung blŭ Dega News. Grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ mơi mơđung đĭ tar ƀar anih tơ ƀă blai. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi hiăp ƀu tŭm, ƀôdah ka djăp ôh. Rơkâo ƀing ih bình luận brơi pơgŭ laih mơkah pha lu mơnuih thâo dơ̆ng hăng tơlơi anai. Laih dah ih bình luận mơi hmâo mơnit mông mơi či bình luận čơprai kơ lĕ ƀôdah mơi thích, ƀôdah mơi tha tim tơ ih. Hăng tơlơi hiam klă ƀing abih bang ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang tơlơi kơnăp. Hăng kiăng hmâo tơlơi rơngai. Bơni abih bang mĕt wa, ih dŏ ƀôn sang khăp ing.